Nagu ma ütlesin, siis et ma ei võta mootorit maha, et ma eemaldan kasti. Juhend käsib need kollektorid ära võtta. Tegelikult see tagumine otsakaan tuleb ilusti välja siit õige nurga all. Üks kett siis ajab väntvõlli ja nukkvõllisid ringi oma vahel. Ja teine kett siin taga ajab seda kõrgsurvepumpa ringi ja õlipumpa. See esimene kett ajab balansiirvõlli ka ringi. Aga ma siis hakkan lahti kruttima siin, keeran märgid paika ja siis vaatame edasi. Nii enam-vähem vist on kõik nähtav kaamerapildist. Et ma ajan kõigepealt need ketimärgid paika. Need abinõud on samad, mis on esimese generatsiooni 300. See väntvõlli punn on tal siin vasakul pool mootorit. Teisel oli paremal pool. Nii, see punn on käes. Nüüd ajan mootorit ringi. Nii, siia alla läheb see punn sisse siis. Nii, see üles lähevad pulgad sisse. Balansiirvõllile ja see kütusepumba see rattapiklik, see peab olema selle plokiservaga tasa nagu enam-vähem. Ja siin on näha siis juba, et kett on päris lõtv. Nii, kõigepealt võtan selle suure keti ära. Siis on vaja lahti keerata need nugapollid, nugaratte. Et see vabalt liiguks siin. Siis balansiirvõlli. Nii palju mängib vana kett, siis pärast vaatame, palju uus kett mängib. Keeran ära pinguti. Sellel pingutil ei ole tihendit taga.
Saan kätte esimese talla. Teise talla. Kolmanda talla. Ja neljanda talla. Keerame ära selle keti piiraja. Ja siis saan keti maha võtta. Päris pikk kett on. Järgmises saan eemaldada selle kütusepumba ja õlipumba ketipinguti. Võtan ära selle talla. Ja keti. Et sellel on oluliselt vähem jällegi kruttida, et keti maha saada. Nii, see kütusepumba ratas käib sellepärast ära siit, et kui ta kütusepumpa vahetina, siis ei pea tagant lahti võtma kõike, vaid sealt pealt võtad kollektorid asjad ära, siis turbo pead ära võtma. Seal on siuke ava, et saad selle ketiratta ära fikseerida, et siis ei pea ketti maha võtma ja siis lükkad selle kütusepumba sinna taha välja lihtsalt, et siis saab kütusepumpa vahetada. Ongi käes siis, et nüüd ma pean silikonist ära puhastama kõik. Selleks ma kasutan seda vürdimääret, kasutan tihendi eemalduspreid. Etapp on siis need asjad siia tagasi panna.
nii, poldid külge. Et siia läks Webi komplekt, aga samamoodi on jälle originaalkirjad on peal, Iivise kett või Pinguti kett on ka vist ja originaal Audi märk on maha lihvitud. Et siin on samamoodi näha, originaalkirjad kõik on peal. Nii, pingutusjõud on 5 Newtonit 90 kraadi. Nii, ja selle ketiga on korraks võib Pinguti üle tõmmata. Nüüd panen peale siis teise keti. Et need ketirattad peaks jääma enam-vähem keskele, need augud. Samuti sellel balansiirvõlil. Nii, vaatan üle, et kõik enam-vähem keskel oleks. Siis. Siis panen selle Pinguti. Ja siis see keti piire tuleb ka panna siia alla.
noh, oluliselt vähem liigub. lasen pinguti lahti. ja nüüd tuleb need pingutada. balansseerivõll ja teine nukk. natukene aitan kaasa. ketid kõik ilusti soones oleks. Need poldid on siis 23 Newtonmeetrit. Nii, ja valmis ta ongi. Võib nüüd fiksaatorid välja võtta. Alt selle punni välja keerata. Ja siis võib põhimõtteliselt mootorit hakata ringi ajama. Panen natukene määrad siia, et kohe kulutama ei hakka. Ja teen viimase kontrolli, et kõik paigas oleks.